Backside. Jesus Christ. Yo, it come like we bingo. Weh yuh ticket deh? What? Weh yuh ticket deh? What kinda ticket yuh a talk bout? Watch yah nuh man, yuh done know seh a one Puppy Dan from Coloring Book TV. No, one Thugger Dan from Thugger TV, yuh see? Remember, yuh know, we a present fi di brand new movie yah. From yuh see title, di one yah call Deadly Jackpot. And remember, yuh only can find di one yah pon Richard Brown Films. So just watch di movie yah to di end. Tell a friend fi tell a friend. Fully active. Come in. From nothing to something overnight. Dream turn reality, but it never feel right. One piece of paper change your whole life. Turn brother against each other. Heart turn cold like ice. Mama seh work hard, don't follow fast money. Some blessing bring tears, some money bring pain. Used to share bread, now we fighting for fame. Mi see di change inna dem eyes. Love turn greed, truth turn lies. What look like a blessing in disguise might be the thing that destroy your life. Money come fast, but it leave with a cost. Everything gained, but something lost. From the root where the loyalty start, now it break everything apart. Curse of the lottery, curse of the prize. Make real people start pick sides. Yeah, used to walk road with nothing inna hand. Now everybody watching. Like yuh outta space, man. Wah deh? Wah deh, man? Bwoy, mi a tell yuh seh, just like how yuh likkle kid a grow, bredda, mi a tell yuh. It's a nice look, man. Yuh look see, see yuh one have two kid. Yeah, mi a tell yuh seh mi look like how dem a grow and everything, and some feed mi dat show. But mi tell yuh, fi get bamboo, yuh get dem nuh bush. No, bredda, mi get bamboo too. Mi gi dem something a long time, man. Oh. Yo, right now, mi a tell yuh, yuh know, mi waan get all some likkle something fi dem, I can clean dem out and something. Yo, mi tell yuh di truth. Right now, mi mind nuh deh yah so, yuh know, bro. Right now, a sell we fi sell all dem goat yah, dawg. Wah yuh seh a while ago, bredda? Sell we fi sell. Nuh seh so, man. Yuh mad? Listen mi, how much money yuh spend from di storm come? Whole heap a money we spend, cause storm blow down whole heap a thing. Memba seh a couple a goat dem miss it too, yuh know. And dat dem money deh we need it now. Bredda, listen wah mi a seh now. Listen wah mi a seh, bredda. Yuh see round a yard, not even 1 pound a flour, yuh know. Listen wah mi a seh. Yuh see, sometime when yuh a do some things inna life, sometime we haffi just tek time and do we thing. We haffi just climb up di ladder, step by step. Bro. Dis a thing yah can mek we mek money, yuh know. Mi a tell yuh di truth. Yuh see, if a mi alone did a do dis yah, mi sell dem already. Bredda, yuh haffi just have faith. A true mi nuh waan go round yah and yuh come round yah and see, yuh see coop empty. All mi a tell yuh seh, yuh haffi just have faith. Memba, yuh know, we sell, memba seh other day we all sell one goat, yuh know, we neva waan do it, yuh know. A just show we did waan build up back some a di pen. No, mi neva waan do it, but we neva have no money fi build up di pen when di storm lick down dem. Yuh need di money, mi need di money, but nuh dat mean seh we fi sell out all a di goat dem and deh pon we face. We cyaan do dat. Wah faith a do? Yuh mean di faith a do? Yeah, yeah, I see yuh have faith. Patience, yuh haffi have patience. Yeah, I see yuh have faith and patience. Yuh cyaan, faith and patience can get money now? Bredda, listen mi a seh nuh. Nuh badda seh dem deh something deh, yuh know. If yuh ever mek mummy hear yuh a seh dem deh something deh, wah yuh a talk bout? Right now yuh sound ungodly, youth. Don't mek mummy hear yuh ever seh dem deh something deh bout faith. Listen mi. Yuh see di church lady weh dead right in front a di church, and she outside a sell juice. She have more faith than mi and yuh. And I bet yuh seh she never have $1 million in her bank account right now. Bredda, just listen mi a seh nuh. Just so we just low off a dem yah conversation and focus pon dem yah right now. Cause dem yah can mek we mek money. So we just focus pon. Yuh done nail up weh yuh a nail up? Di goat waan feed, yuh know. No, I mean a do. Feeding. Feeding, nuh bush. Feeding. Weh money deh? Bredda, nuh worry bout dat, man. Time. If we sell him right now, dat yuh problem gone. Just go and nail up weh yuh a nail. Mi a go and pick some more bush. Cause a dat we can do right now. We nuh have di money like dat right now. So we haffi just gi dem weh we can gi dem until dem get weh dem need. So mi deh round pon di front deh. So mi just a check if yuh done do weh yuh a do. Mi a forward. Forward, forward, God. Andre, wah gwaan? Oh, siddung. Weh yuh bredda deh? Yuh know seh him gone check fi him woman deh. I know seh something did carry fi yuh drink, one bottle a water, 'cause mi know seh yuh deh here so and di sun hot and yuh thirsty. Yeah man, a mi one. So how yuh face look so? What happen? See all di goat in deh so lose kid and mi alone haffi a tek care a it. Sound like yuh a complain so. Mi nuh must a complain, mommy. A fi mi and fi him business and him nuh deh. Anyway, yuh haffi balance out life, yuh know. So if yuh seh him gone look fi him girlfriend, yuh haffi balance out life. Mi never put woman pon fi mi brain right now. A money mi want. Which is right. Which is right, mi son. But yuh cyaan be too hard pon him, yuh know. Yuh did know seh him have him girlfriend long time. Yuh nuh have fi yuh girlfriend? Yuh nuh have yuh girlfriend come introduce to mi? Yeah, mi a tell yuh, mommy, a nuh time fi dat yet. Anyways, mi love how yuh focus. Yuh know, 'cause cyaan run down di world, 'cause woman nah go nowhere. Yeah. Anyways, wah gwaan otherwise from dat now? Deh a gwaan whole di time, but yuh know seh something chip inna mi brain not too long. Mi siddung yah seh a mi did a look pon. Wah yuh think bout fi buy lotto? Anything wi can buss weh inna dat, mommy? Look here, dat name gambling. Gambling nuh good. But mi son, listen to mi. Dat a fi dem business. One outta every 100 or one outta every 100,000 win one ticket. Remember mi tell yuh dat. Yuh see him man weh own di lotto company, a him it a benefit. But it can benefit mi too, mommy, if mi win. Nuh put yuh mind deh so. Don't put yuh mind deh so. Focus pon yuh goat pen. Hard work and dedication a di best thing right now. Yuh understand mi mean? Yeah, man, people nuh waan buy. Mi nuh want yuh put yuh mind pon no gambling and no illegal activity. Mi nuh want yuh, I don't want yuh scam. Mi nuh want yuh do dem deh something deh. Mi nuh think bout it. And mi don't want yuh gamble, 'cause anything yuh tek up gambling and yuh start, and yuh see drinking and gambling a two dangerous something dat deh. Two dangerous hobby. A just one likkle time, mi woulda try one time, mum. Why? And see if it work. Yuh, look here, mi nah go encourage yuh fi gamble, 'cause gambling a nuh good something, mi a tell yuh dat. Di Bible seh yuh mustn't put up yuh money for an surety. And when di Bible tell yuh seh yuh mustn't put yuh money for an surety, dat mean a gambling. But because some people nuh understand weh all an surety mean and dem something deh. When mi a gamble, mi woulda sure seh mi a win, mommy. 'Cause mi woulda bet pon di right number. A just di right number dem di people dem nah bet pon, yuh know. And yuh think yuh have di right number? Yeah. Sometime, gambling a crosses, and gambling is a curse. Believe mi when mi tell yuh, yuh know. A curse. I hear, mum. I hear. Focus pon yuh likkle farming, yuh likkle goat dem. Look deh, look after dis, yuh know, yuh can have one a di biggest goat farm, yuh know. Weh yuh can all a export goat. Dat a dream, mommy, right now, but mi wonder if yuh did have one 3,000. Di goat dem waan buy one something fi spray pon him. Yes, mi a go lend yuh it. Mi a go lend yuh di $3,000, but a when mi go back down a di house, mi gwine give yuh di, mi not even a lend yuh, mi a go give yuh it. Alright. Yuh understand? So mi a invest inna yuh, fi invest inna yuh business. 'Cause when time yuh business get bigger, mi know mi alright, yuh know, mi son. Yeah, yeah, wi alright, mommy. Yeah, man, mi nah worry bout nothing, man. That's why mi want yuh fi focus. Just focus pon it. Don't lose focus. Hard work and dedication, it will pay out one day. Babes, wah yuh doing? Yuh nuh waan go inna water or nothing? Tell yuh di truth, babes. Mi nuh really feel like di water vibes. Like, mi just waan come a river, sit down, watch di water run a come down, yuh know, just watch di nice stream, and mi just nuh feel di vibes fi go inna no water. Mi just waan look out, yuh know, and just chill here wid mi baby. Yuh know mi love yuh company already, baby. I like yuh ice cream though, nice. You're welcome, baby. Yuh know seh anything fi yuh. As mi tell yuh seh, anytime mi get money, mi always mek sure seh things good wid yuh. Yuh see mi? Yuh know seh mi waan seh something to yuh though. What's that, baby? Because yuh see seh time rough and wi a struggle, right? Like, why yuh nuh sell di goat dem weh yuh have? Buy one bike. Yuh can put it pon di road, yuh go run bike taxi, yuh know, get likkle cash inna wi pocket. A your bike be, wi cyaan ride up and down. Mi tired fi walk, man. A long time wi a suffer, yuh know. Babe, listen nuh. This is wah mi a seh. Yuh see, sometime inna life, things tek time. And everything weh yuh a seh to mi right now, a facts yuh a tell mi. Mi know seh yuh waan when mi a come look fi yuh, mi can come pon di likkle yeng yeng and, Yuh know, Sunday evening time, a ride out, go all a KFC and dem ting deh. But listen, a nuh my goat dem alone, yuh know. Yuh see goat dem, a fi mi and mi bredda. Yuh see mi? So mi cyaan just sell di goat dem so. And mi and mi bredda have a business, so mi cyaan just go behind him back and sell dem. Yuh see mi? And mi and him inna di business, so wi haffi just work together as a team and as a family. But babes, nuh worry yuhself. Mi got yuh. Mi understand. And mi love yuh. And mi see seh yuh deh yah wid mi. So anytime tings right, everything fi yuh possible. Yes, and mi want di ring. 'Cause mi cyaan deh yah suffer wid yuh and mi nah get di ring. Mi want di ring. Yuh a go get di ring, nuh worry yuhself. Yuh want wid yuh? Wi go closer to di water and put wi foot inna it and something. Yeah, come, sun a burn right here so. Tek a walk now. A weh yuh come from? Up deh so, mi deh up deh so wid mi boyfriend. Which boyfriend dat? Malik, mi boyfriend. Which other boyfriend? Listen mi a seh, man. Yuh need fi find a better man, yuh know. Wah yuh mean by a better man? Wah happen to mi man? Wah Malik can do fi yuh? Wah yuh mean by wah Malik can do fi mi? Malik is a trying youth. Him a try. Yuh nuh see seh him a try? Him have him goat dem and something weh him a raise. Him a try. Wah goat can do? Find yuhself one chopper man, man. Wah mi a do wid chopper man? Fi dem go beat mi and buss a bruise mi? Yuh want somebody can do something fi yuh inna life, bro. Yuh a gi one a my friend dem, yuh see it? Mi nuh want none a yuh dirty foot careless friend dem. Mi nuh want none a yuh friend dem. When dem a walk and dem foot back hang off and a bare beat dem beat woman and talk to woman anyhow dem want. Mi nuh want none a yuh friend dem. Mi alright wid Malik. Yuh know seh, fi tell yuh di truth though, right now I feel like box yuh inna yuh face. Yuh ever got mi bigger brother? I'm so sorry, right? Mi know mi nuh suppose to talk to yuh so, but a mi boyfriend, and mi nah go mek yuh siddung and a seh mi boyfriend nuh mean mi good and all dem something deh. Wah mi a go do wid yuh friend? Look pon all yuh house. Look pon all yuh house. Yuh nuh feel like yuh waan finish mommy house? Mommy dead and gone fi it, yuh know. And yuh a di bigger brother, a yuh mi expect fi do dat? Or wait until Malik can do di tings dem fi mi. Mi nuh want none a yuh friend dem. Moreover, yuh a mi bigger brother. Yuh suppose to want good fi mi. Yuh feel like seh yuh dirty foot friend dem a go treat mi nice and dem something deh like how Malik a do it? Dirty foot friend. Everything good, man. Why do something fi mi still? Mi put some chicken inna sink fi thaw out, so mi cook some food fi mi, 'cause mi hungry. Alright. Bro, right now, a drench mi waan drench out di rest a goat dem, man. When yuh want wi fi do it? Mi waan do it dis evening. Wi nuh can do it when wi go back round, man. Well, and mi need yuh help, yuh know, sir. Mi nuh need. Always have mi help, bredda. What kind a ting dat? So my time yuh tell mi seh yuh did, and then when mi a call pon yuh, yuh gone different place. Just easy though, man. Yuh love talk bout Tasha, Tasha, so just easy though, bro. So, yeah, 'cause just Tasha deh pon yuh brain. Leave dat alone, man. Mi help yuh drench dem. Talking bout dat, mi have a dream last night, bro. What kind a dream? Mi dream seh mi have one whole crate a Red Stripe beer. And mi just siddung and a drink, drink. Mi nuh know what kind a dream dat, yuh know, but some number did come to play inna mi brain. So mi go buy some number. A cash pot business yuh a go do? Yeah, bro. Bredda, mi nuh believe inna dem deh ting deh. Yuh hear mommy always a tell wi seh fi nuh do dem deh ting deh, yuh know. Bredda, everything yuh have involve mommy. Mommy. No, but yuh know mommy nuh like wi do dem deh ting deh, youth. That's yuh mommy argument. Mommy nuh deh yah so right now. Yeah, yuh nuh have no money pon yuh? Yeah, mi have money pon mi. Right, let mi go get dem number yah. Before mi forget dem. 'Cause wi go win still. 'Cause mi a buy six. Yuh sure? 10. Oh, hey, hey. From nothing to something overnight. Dream turn reality, but it never feel right. One piece of paper change your whole life. Turn brother against each other. Heart turn cold like ice. Mama seh work hard, don't follow fast money. Some blessing bring tears, some money bring pain. Used to share bread, now we fighting for fame. Mi see di change inna dem eyes. Today's Super Lotto draw. Wait, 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 di ticket, di ticket. Super Lotto players, get your Super Lotto tickets ready and good luck on tonight's big draw. The first number is 17, 17. The second number, 22, 22. The third number, 21, 21. The fourth number, 19, 19. And the fifth number is 18, 18. Now, on to the exciting Super Ball draw for your big chance to become a super millionaire. The Super Ball number is 1. Jesus Christ. It deh pon it? Those numbers for you, 17, 22, 21, 19. But it deh pon it fi true. Yes, it seh we win. Mi backslide. Christ. Yo. Hold on, hold on, hold on. And look how mi a tell yuh seh mi nuh believe inna it, youth. A it fi true. And mi tell yuh seh one a go play now. Mi nuh believe inna it, yuh know. Mi tell yuh, yuh know. Mi dream mi a drink one whole crate a beer. 120. And mi, boy, mi So, yo, what we a go do? What we a go do? What we a go do? Mi mean we rich, yuh know, yuh know. Mi mean know seh we rich. We rich. Yuh feel di weight, right? Eh? Yeah. Right now, gimme, gimme. No, right now, I want new Benz, mi want buy a morning. Why excitement and di loud noise on your phone? What happened? Mommy, yuh know seh fi tell yuh di truth. A news we a watch, Mommy. Yuh see news? No. I do, we a seh all kind a thing a gwaan. Kind a thing a gwaan pon di news. So wah gwaan pon di news mek unu get excited? A one church lady dem mash up from up a Mobile. And yuh a a some game business. No, we shock, 'cause we never know dat a go gwaan a church. Yuh understand? Yuh know so? A some game business. What? Some what? Game business. After him did a seh him want mussi PS5, but mi a tell him, yuh cyaan sell no goat and buy dat now. Yuh know seh we cyaan hide dis from Mommy, though. Like yuh love waste money. Mommy, yuh know seh we cyaan hide dis from yuh, though. What happen? A lotto. A lotto we win. It just come up pon di cash pot something a while ago. Unu win di lotto? Yes, Mommy. Wah yuh a tell Mommy lie? Just talk to Mommy and tell Mommy di truth, tell lie, brother. Nuh true, we know seh Mommy nuh like it, but nuh hide it. Unu win cash pot or lotto, which one? Lotto. So all mi tell unu seh unu fi gamble and gambling nuh right, unu still. But Mommy, we win. A change is dis, yuh know, Mommy. So yuh want mi get excited? Mi, di last somebody weh win. No, some a di time, mi seh, listen to mi, man. Di last somebody weh mi hear seh win di lotto, yuh know, a destruction tek dem fi true, yuh know. But no, none a dat nah go tek we, Mommy. A mi and unu a talk bout lotto, don't mix mi inna wah unu a talk bout. Andre, just stop di foolishness now, youth, and tell Mommy di truth. Malik. Just tell Mommy di truth now. Yuh win di lotto or yuh don't win di lotto? Yeah, mi explain. Yuh see, after mi talk to yuh, mi get one likkle dream. So yuh a move so nervous? Hmm? Dream tell mi seh mi nuh fi buy lotto and something. We cyaan lie to Mommy, youth. Just talk. So yuh win di lotto fi true? Yeah, Mommy, see di ticket. A di right number dem weh deh pon di call out. Yeah, we just a watch a while ago. So much money. Yeah, Mommy, a rich out right now. Hear wah mi a tell yuh seh. Yuh see mi a tell yuh, Mommy? Yuh see, mi know seh mi go win. Mi nuh too like dem sitten deh, yuh know, 'cause old time people seh wah sweet inna di goat a go run dem belly. But a nuh curry mi a eat. Dis a steak. A steak dis a go bring. Sweepstakes. Yeah, mi understand. Yeah. But dem have a saying fi true, mi son, seh wah sweet inna di goat run him belly. So hear wah happen now. Yuh see, since as yuh win it, mi cyaan do nothing bout it again, 'cause yuh done win already and a nuh thief yuh thief di money. No, no, a him, a mi and him mek up and buy, Mommy. Fi mi and him money. Look here. Nuh bother tell nobody, yuh know. No, sir. Nuh hold it down and nuh tell nobody. And yuh see when yuh a go collect di money. Mi, I know mi, yuh see, a him talk a while ago. Well, mi a tell it to unu now. My mouth nah tell nobody. Listen to weh mi a seh to it to unu. 'Cause a weh yuh a look for? Yuh a look for somebody? We alone deh, yuh see. Look here. Let mi tell yuh something. Let mi tek time and talk. Yuh see dat likkle ticket here weh unu win di lotto, how much million? People wi kill unu for it, yuh know. Because mi tell yuh seh lotto, gambling business a curse. So yuh haffi be careful. People a go happy. Listen to mi, man. Hear wah go gwaan, yuh know. Yuh go hold it down. Don't tell nobody nothing. Yuh see when unu a go a Kingston fi go collect di money, unu haffi move skeptic and go under disguise. So if yuh can put on all one wig. Wig, Rasta, yuh nuh have Rasta hair weh look, yuh nuh know Rasta cap wid it, wid it. No, mi nuh waan put, mi just go up. Fi do dat, Mommy. Nobody nah know weh yuh a go do. Glass pon yuh eye and disguise yuhself. People nuh fi know seh mi have money. So yuh nuh idiot then? Mi nuh know seh all along mi a grow yuh, mi a grow idiot. Talk to him, Mommy. 'Cause him waan run go buy Benz. And we have di goat pen fi deal wid too. Yuh haffi go invest di money since as yuh win it already. And mi invest inna miself, Mommy. So wah bout di goat something now we have? Invest di money. And nuh bother go show off and go buy champagne and pit pon people boat. Mi a warn yuh. Mi amount a champagne mi a go pop. All inna dis house yah weh we so. Yuh know seh mi nah go want yuh round, mi nah go stay round yuh. Mommy, mi a go give yuh Tell him again. Fi yuh go pon vacation. No, no, give mi, mi nuh want none a dat deh money deh. Mi nuh want none. Wah mek, Mommy? A gambling, mi nuh want none. Lotto, dem seh lotto money a curse. Mi nuh want no old house come tumble down pon mi. Dis a curse? Yuh hear wah mi seh? Dis bring happiness. Mi don't want none, 'cause mi haffi go pray and talk to God bout it, and God nuh mix up inna bangarang. Yuh alright, yuh know? Mi nuh have nothing more a seh to yuh. Unu figure it out and do di right. Alright, yuh know, Mom. Yuh know seh yuh cyaan trust yuh dog. We do. Yuh nuh haffi tell Mommy, yuh know. A we mother, we cyaan hide nothing from we mother. Dat good still. And yo, a man, yuh fi go straight a town, yuh know. Yuh mad, bro? Wah yuh mean by mi mad? Yuh a move too quick. We just win di money, yuh know. How, right now, mi coulda go a town tonight, mi go a town. Fi go collect di money? Wah yuh mean? All deh pon yuh mind a Benz. A so mi a seh. Wait. A so mi fi deh inna mi car back, and mi driver deh, and mi stay so. Dis one mi a seh nuh, bro. Mek di money calm. Invest yuh invest di money. Yuh see mi? Yuh cyaan deh move so quick, youth. We cyaan deh pon we high horse and stuff. Wah yuh plan? Wah yuh mean, wah my plan? Tell mi wah yuh plan. Can build up Mommy house good. See, yuh nah no plan. Yuh nah no plan. Yuh waan live yah so. Yuh a build up back dis house yah. Yuh buy Mommy a scheme house. Mi nuh waan stay yah so. Dis a ghetto. Mi waan come out a dis. Alright, well, mek mi hold di ticket. Mek mi hold di ticket. 'Cause yuh a move too quick. Mek mi hold di ticket. Mi cyaan believe. Yo. Mek mi hold di ticket nuh, man, 'cause yuh a move too fast. Weh yuh a seh? Fi mek mi hold di ticket. Hold which ticket? Nuh dat deh. A one number yuh guess pon dis, eh? Dat nah nothing fi do wid it. A two a we win it. No, mi hold. My money inna it. Mi hold dis, sir. So true yuh a bigger one, yuh waan hold it? Mi hold it. Bredda, just all yuh haffi do a just keep cool. We nah spend nothing now. We a plan out everything weh we a do first. 'Cause right now, none a we nuh have no plan inna weh we a do. Mi have a plan. Yuh nah hear my plan. Drive up and down and live hype life. Alright, hear plan, hear plan. Mi a go cool off, as yuh seh, right? Correct. Breeze off fi couple hour or so. No, man, just, mi a listen weh yuh a seh. Yeah. And mek yuh figure out wah yuh go do wid fi yuh money. 'Cause mi have a plan already, yuh know. A just yuh a hesitate, yuh know. Yuh see mi? So mi hold off dis. After, just mek sure seh it safe, yuh know. Eh? Just mek sure seh it safe. Yuh a tell mi dat? Dis a go straight wid mi everywhere mi a go. Yuh hear? Anything yuh seh, sir. Don't ramp wid mi. A yuh hype one, yuh know, mi feel like we go tell people, yuh know. Don't ramp wid mi, yuh hear? A millions mi a walk wid now. Don't ramp wid mi. Alright, Andre. Some man a just waan jump di gun and go do other things and nah listen weh mi a seh, youth. Baby! Tasha, baby! A who dat? Yuh mean a who dat? Sweetie Pie, yuh nuh know yuh man voice. Don't do that. Oh, yuh, come here, man, dat walk on my baby. Yuh know seh mi nuh like dat a while ago. Oh. Mi a call yuh and yuh a seh a who dat? Yuh nuh know yuh man voice. No, come here, somebody a seh Tasha, and that's why mi wonder who a call my baby, a wah. What's up, baby? I'm fine. Oh my God. Sit down, I got news for you. Oh. Babes, mi win di lotto. Stop tell lie. Wah mi a tell lie for? Why yuh come here seh inna di early morning? Babe, do you think I'm kidding? A joke yuh a mek. Mi nah run no joke, mi nah have time fi dat, baby. Mi a tell yuh seh mi win di lotto fi true. Weh lotto paper deh? Mi nuh have it. So yuh fi win lotto and nuh have di paper? No, babe, alright, mek mi explain to yuh. A mi and mi bredda, wi deh pon di road and wi just feel idle and wi have a money inna wi pocket. Yuh see mi, and mi and him put together and wi gamble one lotto number. And then inna di night, wi just hear seh it win. But yuh win lotto fi true or a lie? Fi true. Just look pon mi nuh man and believe weh mi a tell yuh seh nuh man. Mi woulda come yah so and a tell lie bout dat fi real, man. So yuh win lotto fi true? Yes, babes. How much money yuh win? Just nuh worry bout dat deh part deh. A millions wi siddung pon. Yes, millions, thank you, God. Yuh know seh mi just deh yah seh mi waan move out a mi bredda house so wi can go rent one place and do this and do this, buy car. Yuh a talk too fast and tek time. Memba a long time mi and yuh a suffer, yuh know. Yes, babe. And wi a try mek yuh out a di gutter, yuh know, baby. But yuh see, rent house business, and mi never seh weh yuh seh, yuh know, it nuh fi happen, yuh know. Yes, it fi happen. But wi just a tek time and tek things smooth. Cause mi seh mi bredda have di ticket, yuh see mi, cause wi a go know weh wi a do, plan how wi a do, and then wi can cash out, yuh know, and memba seh same time mi haffi invest inna di goat business. Yeah, weh yuh a seh right, yuh know, people. And wi can get a house also. So as mi seh, wi just a tek wi time and do wi thing, baby. Mi cyaan wait fi di time hurry up and tek, because at this point, mi tired a mi bredda. Him a gwaan like a seh a him rule this a house yah. I nuh tell nobody, yuh know. Mi nah tell nobody, why mi a go do dat? Cause mi bredda seh mi nuh fi tell nobody. But a true yuh know yuh a my number one. So how yuh gi yuh bredda di ticket? Just listen, man, as mi seh, a true a mi and him win. Yuh see mi? So, and mi cyaan really mek no decision before him neither too. So, di house thing, mi cyaan just go do something. So, a mi and him haffi plan it, yuh know? Cause mi seh a mi and him win it. So wi a go live wid, so wah? Wi a go do rent di house, mi, yuh and yuh bredda? No. Oh, cause mi cyaan a run from my bredda and come back up inna yuh, yuh know. No, no, baby man, nothing like dat, man. But mi deh pon a likkle hurry, mi just a come mek yuh know. Cause mi did a call yuh last night and mi nuh did a get yuh. Yuh know seh when yuh win thing, people wi just chat and do some things, so mi nah too tan yah so long, baby, so mi talk to yuh, yuh hear? Alright. Mi call yuh if anything. Be safe pon di road, yuh know. And remember, baby, don't tell nobody. Mi, a between mi and yuh. My number one, Tasha. Mike. Later, yuh hear? Yes, my man win jackpot. Thank you, God. Jesus. We can buy house, car, land. Amount of things we can buy. A what kind of excitement yuh a go round so a while ago? Which excitement? No excitement. A Malik come link mi and tell mi something. Wah him a tell yuh? No worry bout dat. Yuh see deh, yuh a tell mi bout how mi fi go talk to yuh dirty foot friend dem, fi dem treat mi bad. Listen, right now my man win jackpot. Jackpot him win. Mi shoulda even a tell yuh, by the way. Oh. And yuh really believe dat? Yes, mi believe mi man. Why mi nuh fi believe mi man? So him show yuh ticket? No, him seh him bredda have di ticket. But mi believe him. Yuh know how long mi and mi man a come from far. A general him a general, man. Him nah general mi, a true yuh bad mind. No worry yuhself, yuh know. Yuh nuh haffi talk bout yuh dirty foot friend dem again, cause yuh know my man rich. My man can tek mi to dis a house yah now. Yuh hear? No worry yuhself. Oh, so yuh a plan fi move out? Of course. So my man can win jackpot and mi still stay inna so wid yuh? Yuh mad? Yuh a ungrateful likkle pickney. Mi nuh ungrateful, darling. A matter of fact, yuh see like how mi have di money now? Yuh go start haffi wash and cook and clean a dis yah, yuh know, before mi move out. And matter of fact, food deh round there? Mi waan ask yuh one question. What question? Since yuh man win di jackpot, zeen, yuh nuh feel like seh unu a go need mi fi watch unu head back? No, no, him nuh waan nobody fi watch him head back. Him have mi and him have him bredda. Why? So how yuh waan watch my man head back all of a sudden? And yuh just deh yah so a tell mi seh him nuh good fi mi and mi fi deh wid yuh friend dem. So why yuh watch him head back now? Just mek sure seh anytime di money deh come, mi get my cut out a it, yuh hear? Inna yuh mind. No worry yuhself, cause yuh a mi bredda, yuh know mi love yuh same way. So yuh see if yuh want a shirt or yuh want a pants, yuh can just link mi. No food nuh round there? Everything good, man. Boss. But dog, yuh know mi a pray fi Shay though, dog. Yuh know, yuh nuh know seh fi mi sister Tasha, yuh know her man name Malik. Malik, dat a fat Malik and him black. Yuh know seh when di bwoy, when him bredda win di lotto, yuh know, but tell mi sister seh, "Yo, mi want a piece a food out a it," but she a move away, dog, yuh know. So, come wid a plan, dog. Mi seh mi a link yuh pon. Yuh done know weh a juggle inna street, yuh see it. True. So, mi a pray seh Moya and David and go page him. Yuh see mi? A di bredda weh name Andre have di ticket. Mi get to find out. Oh, dat a Malik bredda have di ticket. Yeah. So watch yuh know. Mi a seh, Moya and David and go page him. Yuh see it? Stick up, dog. Tell dem seh I want di ticket, dog, 'cause I want a piece a food, yuh see it? So even mi a think bout now. I just run in, dog. Look like a different thing, yuh see mi? I'ma just pressure him fi give mi ticket, dog, fi defend him, yuh see it? And then I get di ticket, we just change it out. And get fair share, dog, yuh see mi? So, a question. About how much deh pon dat deh ticket deh? Bro, mi nuh too sure still, but mi know seh nine millions it deh still. Nine wah? 9 millions, dog. Dat sound good. A long time man a suffer, yuh know. All a dem deh millions, yuh know. But before mi go deh so, wah my percentage? Bro, just go dig out fi food first and I will work pon dat after, bredda. Bro, yuh a put mi pon work, bro. Mi waan know wah mi work value, bro. But thing, mi cyaan tell yuh no percentage, bro. Memba seh mi nuh know much about deh pon it, yuh know. Yuh see it? So after we do dat, bro, we just work out dat, dog, yuh see mi? Mi a do yuh good, man. No worry yuhself, man. Bro, mek sure yuh nuh set up dis, yuh know. 'Cause mi nah lose mi life over no lotto ticket, yuh know. So yuh nuh believe inna mi? Believe inna yuh, bro, far weh yuh come from, but seh for instance, seh, bro, yuh nuh know man operate more while, bro. A man wi tell a female seh, yo, him win a lotto ticket, yuh know, bro, when nothing nuh go so, yuh know. All of a sudden, a Malik bredda have a ticket and a Malik win. Yuh never look in through dat? No, man, watch yuh know. I told him buy a ticket, bro. But yuh done know seh a through Andre a bigger one, so yuh know seh bigger one always waan tek control, yuh see mi? Man, I'm like yuh waan shake out, dog. So when yuh seh a best time? A any time, yuh know, bredda. Oh, yuh give dem water? Yeah, bro. Yuh go ketch some feed and something fi dem and put inna yuh bag yah so. Yuh seh I did, yuh know, mi go cash out di thing right now, 'cause shouldn't even come up yah so inna di day, yuh know. Mek wi shoulda come up yah so. Wi have so much money pon di line and yuh waan smell goat shit? No, but listen nuh, bredda. A wah wi did been a do before all a dat? Nuh dis wi did been a do? Mi tired. No, bredda, just mek yuh money breeze likkle nuh, man. Mek yuh money breeze likkle. Yuh cyaan deh move so fussy. Yuh see, sometime when wi have some big money inna wi hand, dem yah time deh it done. Sometime money mek people nuh have sense. Wi nuh know wah wi, yuh see mi, wi lose di money. Smell it. It smell rank. Oh, yuh waan smell dis every day? But wi haffi just do wah wi got to do. Mi nuh Wi cyaan mek sake a money wid dis yah so. Mi nuh waan smell it every day. Right now, shoulda get dat money deh, get two youth fi gwaan tek care a di goat dem, fly out and a deal wid some different thing. Mi never seh dat cyaan gwaan, but yuh cyaan deh jump di gun too quick. Mi never seh wi cyaan do dat, yuh know, but wi cyaan deh jump it too quick. Just mek yuh money breeze nuh, man. Bredda, right now a new gyal mi a pree, yuh know. And memba, girl waan things. Mi need money fi a spend. Yuh know seh yuh a talk and mi just haffi just laugh. Listen wah mi a seh. Right, yuh see right now if wi go cash out and buy two JLE, and build up house, di money done, yuh know. And then wah? Wi kick back and goodly all a drive di JLE and cyaan buy gas. But no, just normal. Wi go have di JLE. Yeah, but listen nuh. Wi cyaan deh pon wi high horse and then flop. Listen nuh, man, mek wi just calm down, tek wi time, breeze off wid di ticket, plan out wah wi a do, and then after wi can just do weh wi a do. Alright, hear weh mi a do. Car, plane, girl, rum. A so mi a plan it. So wah bout business? Wah bout di goat pen dem? No, dis can stay fi later. Mi a talk bout wah mi waan do. Listen mi a seh, bredda. Moment. Bredda, listen wah mi a seh now. Cause it come like money a get to yuh mind. Listen wah mi a seh. Just gwaan calm down. Mek di money breeze likkle. Mi gwaan deal wid di goat ting. Cause mi a talk and yuh nah talk bout dis all now, yuh know. Mi gwaan deal wid dis yah. Cause right now mi have a whole heap a tings fi do, yuh know. More time, yuh forgot seh a mi alone deh. A mi alone deh. Some fight. Nuh fi mi and yuh. A nuh every day mi a fi Some time yuh gone wid gyal, a chat like gyal, gyal a put money inna yuh pocket. Yeah, mi check Tasha. Yeah, mi check Tasha. A mi alone deh some a time. So who deh yah now? And dat a fi meds. So nuh mi alone deh yah now, mi nah cuss. Stay then, stay. Just easy nuh, bredda man. Wi a go do it right, man. Cyaan deh stress bout money, man. Backside. Jesus Christ. Yo, it come like wi bingo. Weh ticket deh? What? Weh ticket deh? What kinda ticket yuh a talk bout? Turn. Mi nah, what kinda ticket? Yo, a millions yuh have, yuh know, bredda, a walk wid, yuh know, and a walk inna dem a lonely place, yuh know. Yuh think mi nuh hear seh yuh win di lotto? Anything yuh hear a lie. Boy, turn round. Weh yuh ticket deh? Mi nuh have no ticket, General. Mi nuh know weh yuh a talk bout. Which one yuh love? Yuh love di Super Lotto or yuh love yuh life? Father, mi can have lotto ticket and a walk through Shortcut? Yo, yo, a wah a gwaan deh so? Father Joel. Bredda, wah kinda, a who dis? A wah dis from Avenue, bad man? Yo, wi hear seh bwoy win lotto ticket and a walk round wid, yuh know. Who know what kinda lotto, bredda? Dem man a good dawg, dem man a mi dawg, bredda. Dem man a mi chargy. Yeah. A wah nuh do, bredda? Yuh know seh a true a yuh, yuh nah cause no problem. A violate, yuh waan violate man turf, bredda? Yo, nuh lift up, man. Yo, come in. Bwoy, yuh lucky, yuh know, bwoy. Yo, wah gwaan? Yuh know seh, a wah mi a walk come down yah so, and two youth dem jump out pon mi inna bush yah so. Fi wah now? Wah dem seh to yuh? Dem a talk bout lotto ticket and mi nuh know wah dem a talk bout. Hear mi a seh, man. Why yuh tell mi di truth? Cause mi kinda hear it inna di street, yuh know. Seh nuh win lotto, yuh know, yuh bredda Malik, yuh know. Mi remember seh Malik, yuh know, a deh wid my sister, yuh know. Mi? Oh my God, mi win lotto? Yo, hear mi a seh, man. Stop lie to mi, man. Memba seh, yuh know, yuh bredda a talk to my sister, yuh know. Zeen? And yuh bredda tell my sister everything, yuh know, bro. And mi hear wah a gwaan, yuh know. Yuh see mi? And mi even tell my sister seh, yo, unu fi come link mi, yuh see mi? Cause mi haffi lock unu head back, dawg, cause yuh done know di ting a go, bro. People a go always want, bredda. Yuh see it? Tell mi a tell, so just level wid mi and tell mi di truth, bro. Alright, wi win di lotto fi true. Mi win di lotto. So hear wah a gwaan now, dawg. Cause mi glad yuh tell mi truth already, bredda. Yuh see mi? Watch dis now. Yuh see di ticket, bredda? Eh? Mi a want yuh gi mi it, dawg. Yuh see it? Hold on pon di phone, bro. Gi yuh which ticket? Watch out now, unu coulda dead a while ago, bredda. Yuh see it? Yeah, dawg, so just gi mi it, dawg, because watch out. Mi nuh want no money outta it, yuh know, dawg. A just protect mi a protect unu, yuh know. Yuh see mi? Yuh see all fi yuh bredda? Yo, mi love dem man to mi heart, dawg. Yuh see it? Him nuh tell unu? No. Yeah, dawg, memba seh mi haffi protect unu, dawg, cause memba seh mi sister done dead, dawg, already, yuh know, man. Yuh see mi? And if anything, it can fall up pon mi sister too. Same way. So watch out. So wah yuh name? Joel and dem, man. Oh. Yuh never hear bout mi yet? A mi a don fi bwoy yah, man. Yuh see it? So watch out. Yuh see, nuh gi mi ticket, bro, and ready fi cash it out and just link mi, dawg. Mi all kinda got town too, bredda. Yeah, I'll keep it safe. Bro, just believe inna mi, man. Yuh see, mi can go all town, bro, fi free. Kinda, mi nuh want no money outta it, dawg. Memba seh mi a bad bwoy a road. Yuh see it, a millions mi a collect from offa road, dawg. So fi likkle change, dawg, can stay, bredda. True. Naturally, dawg. Yuh see it? Yeah. Yeah, dawg. So alright, di same ting deh, bro. Just Mi fi get a ticket. Yeah, yuh have a ticket pon yuh? Yeah, yeah, yeah. So gi mi ticket, man. Cause wi cyaan too tarry so long, yuh know, dawg. Cause mi didn't even have mi strap pon mi, yuh know, dawg. Yuh see it? Yo, a so yuh tough, dawg, inna yuh shoes? Yeah, mi tape up inna mi shoes. Wah deh, youth, yuh good? Weh yuh deh so long? Some bamboo mi did waan mek yuh go pick, yuh know, fi di goat dem, yuh know. Dat cyaan wait. Wah gwaan? Weh yuh a run so? Wah gwaan? How come mi and yuh a bredda, yuh nuh tell mi seh yuh a link wid di don? Link wid which don? Who yuh a talk bout? Fi place. Who a which don? Mi nuh know weh yuh a talk bout. Joel, Joel, Joel. Nuh seh so, man. Joel, dat a my woman bredda. Yeah. Mi did even like Joel style, youth. How mi fi a link wid Joel? So, when yuh tell mi seh unu connect? Connect wah? A woman alone mi connect wid, youth. A Tasha alone mi connect wid. Weh yuh a talk bout? Wah gwaan? It come like mi mek a mistake, yuh know. What kinda mistake? Yuh nuh know seh mi a go through Straw shortcut. And two youth jump out pon mi. What? One a dem have gun. Have what? Gun. So what happen? A dat's why yuh a run, so what happen? Joel nuh come down and tell di man dem fi easy. And dem ask mi bout lotto ticket and mi a seh, What kinda lotto ticket? Dem ask mi bout di ticket. Den dat nuh deh yuh yard, man. So weh Joel a seh? Memba mi nuh lef it. Mi always, mi have. So weh yuh ticket deh? It did deh inna mi suit. Den it nuh good den, man. What, what? No, listen to mi now. Joel tell mi seh fi gi mi. And weh yuh do? Mi gi mi. It come like yuh a idiot. Weh yuh seh yuh do, Andre? Yuh gi Joel di ticket? Dat a fi mi and yuh ticket weh wi win? Him tell mi seh yuh a him. Nuh seh so, man. Mi? Mi and Joel nuh deal. Mi nuh like Joel. A him sister mi like. Weh yuh fi go gi Joel ticket, youth? Him nuh even know him man tell mi. Him man just tell mi seh unu a bredrin and mi fi gi him it. Him all tell mi seh him wi carry go a town when ready fi cash out. Him nuh want no money. Yo, Andre, yuh know seh a foolish yuh a talk to mi right now, though, youth. All mi did want di ticket and yuh tell mi seh mi nuh fi have it. And yuh gone gi Joel ticket? A right decision mi mek, yuh know. Right decision. Him a go protect it. Yeah, it look like him have something on mi. Yo, yuh know wah? Best thing mi just lef from yah so, yuh know, dawg. Cause yuh a get mi grieve, yuh know, youth. Look how man a ask yuh fi yuh ticket and a mi and yuh win it. Fi wi money put and wi go do gambling and wi win. And yuh gone gi Joel it. Yo, mi did even a bad. Yo, all cut, yo, listen, let go off a mi, youth. A life and death situation, yuh know, bro. B, so yuh a walk round deh so, yuh come out deh so fah? Right now, mi nuh inna mood fi really come round deh so right now, fi tell yuh di truth, yuh know. What happen? Right now, mi nuh know what kinda stupidness my bredda go do, yuh know. Mi nuh know what kinda style Andre deh pon, yuh know. Yuh know seh fi tell yuh di truth, Andre a tell mi seh last night him deh pon di road and man stick him up, yuh see mi, fi tek weh him ticket from him. Yuh see mi? And den him a tell mi seh a your bredda end up and save him. My bredda? Yeah, your bredda. And den hear weh him go do now, weh get mi upset a now. Him mek your bredda a go and hold off di ticket. And mek it hold di ticket and keep it pon a safe side. So why him never mek it and him go cash out di money? My bredda a general, yuh know. Yuh know seh a dat mi a ask Andre though. Him mek decision behind mi back, and him know seh any decision weh mi and him always a mek, a mi and him mek di decision dem. So mi nuh know how him go do dat. Mi nuh feel comfortable wid your bredda have him money. Yuh nuh like mi a seh nothing wrong, yuh know. Mi nuh feel comfort, no. But mi nuh like di idea a dat. Calm down. Something wrong. Because Joel weh mi know, Joel a general. But anyways. Yuh mess up mi deh, nuh. No, calm down and nuh seh nothing. Yuh mi did come and seh to mi, a go down go see what happen. Mek him explain everything to mi. Mi know wah a gwaan, yuh know, cause right now mi just upset. Yuh know mi love yuh and sing. Nuh worry yuhself. Everything a go alright. Cause mi nuh like how dis a play out, yuh know. But nuh worry yuhself. Just call mi up, mi know, yuh hear? Alright, baby. Later, yuh hear? Alright, later. Good evening. Thank you. I thought mi waan talk to yuh about something, yuh know. So talk nuh, man. Yuh know seh mi just see Malik a while ago and him a tell mi bout what happen last night. Yuh just tell a while ago? Him just tell mi a while ago. Joel, how all of a sudden yuh appear fi save him bredda so? Yuh know seh Munchie go look for last night and see wah a gwaan. Yuh see wah a gwaan. And wi just pop off and do di right thing, yuh know. Oh, yuh fi do di right thing. Anyways, him tell mi seh him pay di ticket too. Yes. Yeah, man, gi mi ticket, man. Him did haffi gi mi it, yuh know. Him did haffi gi it. Cause memba seh mi tell yuh seh, yuh know, mi haffi defend unu, yuh know. Mi haffi have unu head back. So, Joel, like, how as My man bredda gi yuh di ticket, so mi see grocery in here. Wah happen? Well, mi cash it out and buy grocery. Yuh cash out what? Why yuh cash out? Mi nuh understand. How yuh stay so? Yuh know how much suffer man suffer fi win da jackpot deh now? Fi go start over him life, and yuh really do dis? Mi did tell him already, yuh know. Involve inna ting. Dis woulda reach us so. Dis woulda reach us so. Joel, come fi think of it, yuh know seh mi feel like a yuh send man fi go rob Andre. Wah yuh mean, bwoy? A mi and yuh alone know bout di ticket. How everybody else know bout di ticket? So why yuh haffi think bout dat? Because it just so suspicious how yuh just pop up pon di crime scene at dat exact point fi save him, much less buy grocery and cash out di people dem ticket. Yuh did go help dem buy dem paper? So how yuh a defend him so? Yuh did buy fi dem paper? Hello, mi a talk to yuh, a mi man. Him want better fi mi and him. Wah yuh mean by? Mi can ask a question? Ask. Mi and yuh a bredda and sister? Yeah. So yuh a defend dem so? Mi nah defend dem, a mi man, and him want better fi di two a wi. Listen mi a seh to yuh. Hear mi a seh. Yuh see if yuh want a blouse or a 40-inch bust down, eh? Yuh check mi. Yuh know seh yuh tell mi fi real joke. Yuh tell mi fi pop yuh show. Mi done talk wid yuh. Nuh worry yuhself. Yeah, nuh worry yuhself. Worry myself. Yo, bredda, yuh know seh mi feel like seh a full time now wi go collect di ticket deh and cash out. Wi nuh want nobody a hold nuh ticket fi wi and a secure nothing. A wi fi a secure wi own a ticket. Cyaan trust people wid dem deh ting deh. A money dat, yuh know. When yuh get so smart? Wah yuh mean when mi get so smart? Mi nuh always be motivator? Yo. Memba, yuh know, even if yuh nuh want invest inna di business, yuh know, invest mi want invest, yuh know. But yuh see, if yuh nuh want invest, mi gi yuh your half. Yuh do wah yuh want do. Mi invest inna di business. And also, wi can even help Mommy build up her house better, turn it inna wall house. I know, but mi want left and right, I seh right now. A modest life wi fi a live right now. I nuh lie, I nuh know bout yuh, yuh know. But it's a crown at least mi want, yuh know. Then mi nuh want one a dem too. But at di same time, mi want invest inna wi business. Yeah, I know, pon best thing fi deh right now, want drink buckle a go collect di ticket. 'Cause mi nuh trust Joel, yuh know. Dat wi fi do, yuh know. A mi woman bredda, but mi nuh trust him. Come on. Come here. Cyaan mek nobody a secure money fi wi. Yuh must be mad. So yo, bro, wah a gwaan fi di lotto ticket deh? All now yuh nuh link mi, yuh nuh cash out yet. Dawg, I waan tell yuh seh, my youth, mi go some woman go a town, dawg, chart all car, bad man. Yuh see mi? And when mi get go a place, bad man, mi realize di people dem a tell mi seh dis right wid a pen, dawg. Yuh see mi? Nearly get all lock up, bad man. I trade even know, youth. Bro, a lie yuh a tell. I swear to God, dawg, mi deh yah so, bro. Believe mi, bro, mi can sleep pon mi dead mother grave right now, mi deh yah so, bro. Bro, all mi haffi seh, bro, it come like a joke ting yuh deh pon, yuh know, dawg. Wah yuh mean by joke ting, bredda? What kinda loose ball game dat yuh mek mi kick off, bro, and then yuh a go come tell mi seh dem write down number pon lotto ticket, bro? My youth, a nuh mi fi get blame, yuh know, dawg. A mi sister fi get blame, bredda, 'cause mi sister tell mi seh dem win lotto, bredda. Bro, all one a di time yuh come a try defend di people dem, bro, and coulda mash mi up, bro. No, wi a seh still, but wi a work pon a piece a tings, so let's eat. Bro, yuh lef my life inna danger now, yuh know. Yuh alright and comfortable, yuh know. 'Cause right now mi haffi a fret, yuh know, wid 0.0000 cent inna mi account, yuh know. Bro, stop fret bout dat, dawg. Yuh see, mi must be a bad bwoy, no bwoy cyaan do nothing bout yuh, dawg. Yuh see it? Joke ting yuh deh pon, dawg. Yuh know long time wi a suffer still, yuh know. So now mi a try tell yuh seh, bro, yuh know long mi waan try mek it outta di gutter. Time will tell, bro, believe. Oh, cash out deh seh, dawg. Oh, that's why I have to link dem and collect back di ticket. Awa, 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 awa. Wah happen? Wah happen? Yuh know, a dis yah man a rob mi last night. Yuh one inna red shirt? Yeah. Boom. Yo, wait, mek wi go page him now. No, yuh mad? Yo, dat bwoy deh. Hold on, bredda, mek wi deal wid di different. Mek dat deh man deh go weh. Yo. And mek wi go page Joel. Mi know seh dat mi neva fi gi bwoy ticket, yuh know. Mi tell yuh, mi neva too rate Joel fi a long time, yuh know. A mi woman bredda, yuh know, mi neva too rate him. A yuh cause it, yuh know. How mi cause it? 'Cause yuh woman bredda. Yuh nuh mix mi inna dat, bredda. Just build, nuh bother go down deh. Just wait fi him a move. Yo, mi a go pon my block, yuh know. Big up yuhself. 41, mi deh so chop di line, dawg, yuh see it? Just do right, man. Try chop di line and get fi mi share. Hello? Yes, you're speaking with John Holder from the Publisher Clearinghouse. Come out now, man. Come out now, man. Push it. Push it. Nuh bother, no problem down deh. Yes, get yourself a piece of paper. Yo, yo, yo. Yo, yo, one second, man, one second. Yo, brother, move front, yo, move front of mi face, brother. Bro, just calm down, mi tell yuh fi nuh come inside di vibe. Yuh think mi nuh see bwoy sit down right yah so? Brother, weh try rob mi last night. Listen up, listen up, Joel, listen up. Memba yuh brother in law, youth. Mi and yuh sister inna one relationship, yuh know. Just calm down and gi wi ticket now. Mi all gi yuh money out a it. Gi him out a wah? Gi him out a wah? Yo, yo. Wah wi get when yuh gi him? Yuh better yuh stop yuh noise, yuh know. Stop yuh noise. Yo. Stop yuh noise. Yo. Yuh brother who know mi? Yuh move like mi and a brother-in-law, so memba seh a mi and yuh sister inna one relationship, yuh know. Yo, yuh know. See mi tell yuh seh a yuh mek dis happen. Hear wah yuh a seh bout brother-in-law. Dis man nuh like him rate yuh. Him look like him rate yuh, him sit down yah so a talk to yuh. Yuh see a set him set mi up. Yo, yuh know mi a seh to yuh. Yuh nuh see dat? Come on, chat to him, yuh know. I hear dat dis, yuh know. Listen mi a seh to yuh. Come like seh nah. A mi a talk to yuh. A mi a talk to yuh. Bad man, stop. Yo, stop chat to mi. Mi want back di ticket. Yo, hear mi a seh. Zeen, yuh see ticket, mi cash it out. What? And no matter what happen, what? Bad man, stop run up out a mi yard, yuh. Wait, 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 wait. Mi buy a 2019 Voxy bus, and no matter what, yuh see mi house so, a finish, mi a go finish it next. What? Come like seh. Yo. Brother, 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 brother. Brother, see man have weapon pon him, brother. Brother, come on, nuh, see man have weapon. Brother, see man have weapon. Put down dat and come on, him man have weapon pon him, brother. Come on, nuh, youth. Boy, yuh know yuh armpit, boy. Yo, brother, yo. Mi can't bother wid yuh, no, man. Yo, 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 mi nuh even want yuh touch mi, yo. Come on, man. Yo. Come on, turn up a sun, turn up a sun, man. Yuh hear wah man tell mi seh him do? Listen, mi a seh. Him buy bus and him a go done him house. Yuh nuh hear wah man a tell mi seh? Mi hear everything weh him seh, but by end a di day, a yuh wrong fi gi him fi secure it. But mi nah talk bout dat. Just low problem alone. Yo, yo, right now a two a goat dem mi a go sell right now and lift up something fi go fi him. Lift up wah? Cause him a come hold up waist like him think seh mi can go get one too. Listen mi a seh nuh. Think bout wah yuh a do. Listen mi nuh. Think bout wah yuh a do. Yo. Yuh see if yuh go kill him now, him a go get fi cyaan spend di rest a money and yuh a go probably get lock up and cyaan spend di money same way. So better yuh just low problem. Gwaan, gwaan. Mi a go deal wid wah mi a deal wid. Cause it's like yuh is a pickney same way. Mi ready fi go out inna di real world. Yuh nuh waan siddung round steering. Yuh waan deh round bicycle steering. Listen nuh man, mi nuh inna yuh foolishness, yuh know. Just nuh bother sell none a my goat dem, yuh know. Yuh hear? Dat mi a tell yuh. Mommy! Mommy! Yeah. A wah happen to yuh? A wah happen? A wah do yuh? Wah happen? A wah happen to yuh? Jesus Christ. Wah happen? Mommy, talk to Andre. Wah happen to Andre? Andre waan go put himself inna problem. Andre deh round a back seh him a go sell di two goat dem and go buy gun fi shoot Joel. So weh Andre and Joel have Malik? Mommy, yuh know seh di same lotto ticket weh wi win, weh yuh did even like when wi gamble and dem ting deh. Yuh know seh Andre go gi Joel di ticket. Joel seh him a secure di ticket fi Andre. And den now Joel nuh waan gi back Andre ticket. A hold on pon gun over deh. Mi haffi draw Andre come over yah. Andre seh him a go sell di goat dem and buy gun fi shoot him. Mommy, a whole heap a bag a mix up, yuh know. No, Joel. Yuh see gun inna di two eye? It deh right inna him waist. When mi and Andre go over deh and wi seh wi waan back di ticket cause wi waan go cash out yah now, a full time now. Di man a tell wi seh him buy car and a finish build up him house. Mi cyaan believe Joel a really do dat. Andre know seh him a go kill Joel. A dat him seh. Him must drink mad puss milk. So weh Andre deh? Andre round a back, mommy, round a goat pen. A tek out di goat dem. Wi haffi go round a goat pen. See him deh. Mi nuh know wah him in deh a do, yuh know, mommy. See him deh. Mi tell yuh, just, General, yo. Andre! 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 Andre, come here, Andre. Mommy, a something mi a do. Andre, come here. Yuh hear mommy a call yuh. Don't disrespect yuh mother, Andre. Come. Now so mi go, yuh come. Weh dis man a go call mommy for? Yuh know seh mi nuh like yuh style, youth. Come here, Andre. Andre, come here. Come here. Andre. Weh yuh go call mama for now? Andre, what kinda foolishness mi hear? Mi a hear seh yuh haffi get yuhself inna trouble. Andre, a nuh so mi grow yuh, yuh know, Andre. Mommy, yuh nah go understand. Yuh nah go understand wah happen, yuh know. Yuh nah go get wah happen. Andre, look at me. I am your mother. Mi understand everything. All when yuh feel like mi nuh understand, mi understand. If yuh did understand, why yuh come up here then? How yuh mean why mi come up here? Yuh nuh mek mi go defend miself, mommy. Yuh think seh easy fi mi sit down and hear seh yuh, Lord have mercy, God. A so mi grow yuh? Eh? Mi understand, and look here. Mommy, yuh never grow. A one bullet dis yah, and it can pop inna three, and di three a wi eat it wid some water and drink it and satisfy and go a wi bed more than mi hear seh yuh gone, yuh kill man and gone a prison. Mommy, dis a di thing, yuh know. Mi tired a dem days yah, mi tired a dat. Mi have a chance fi mi can eat bigger food than dat. Mi nuh waan deh eat bullet and water. Listen to mi, mother, yuh fi listen to mi. What kinda tree dis yuh stand up under? One banana tree, don't. Everything tek time fi grow. Sometime quick money and something nuh mek it out. Lef him to time, Andre. Nothing beat time. And a him wrong, mommy, cause him go give him man di money. Him shoulda give Joel di money bout secure. But yuh see mi tell her, yuh see mi tell her bout yuh mouth. Andre, alright, nuh bother wid dat, cause di two a unu fi a live bad. Mi nuh grow unu fi live bad. Yuh see Joel? Man a call mi fi goat, hold on. So. Don't answer him. Don't answer him. Don't sell di goat. Listen to mi. It better wi can eat piece a bulla comfortable out a road more than yuh go lock up inna one pen like a goat and a nuh something like a goat, yuh know. Cause nuh hold no peep. A just one likkle peeping hole mi hear seh yuh have a jailhouse, yuh know. Mommy, him tell yuh wah him man do wid di money? I don't waan hear and I don't care. Him man a spend him money pon himself. Mi nuh care. It soon done. It soon done. Anything come easy sometime nuh good. It never come easy. Yuh think it easy, mum, fi think bout one lotto number? It nuh easy. Mi understand all a dat, but listen to mi, man. Yuh see, everybody weh mi know weh win lotto money, a pay all sort a destruction happen to dem. Listen to mi, man. If dem nuh mad out, somebody thief dem or kill dem, yuh see dem money yah, a curse. A curse. Mommy, dat life. Gambling nuh good. If gambling did good, Jesus wouldn't go inna church go turn over a table when di people dem in deh a gamble and beat dem. Yuh did know seh Jesus, when him a walk pon earth, him beat people? It inna di Bible. No, no. It inna di Bible, it in deh, mi nah tell yuh no lie, it in deh. If yuh just listen to mi, yuh know, and nuh read unu Bible, mi tell unu seh fi get up a morning time and read if a even one scripture, one scripture a day keep di devil away. Do it sometime, mommy. Yuh fi start do it all di while. No time, mi and time fi dat. Mi a waan think bout money and money mi want. Look here. Yuh have one sitten name karma. And every action is a reaction, but a nuh reaction again, a quick action. Karma. Lef him to time. Yes. Hold him, mommy. Listen to your brother, listen to Malik. A mi fi down deh a hold him, a tek away mi money from him. How karma hold him? Yuh nuh see weh man have over deh? Eh? And yuh waan go put yuhself inna it. Listen to mi. That's why mi waan get one. No, no, no. He that live by the gun, dead by the gun. No. No, yuh fi listen to mi. Whoever live by di gun, a go dead by di gun. So if him have one gun, listen to mi, mi nah pray no bad prayer fi him, yuh know. Two wrong can't mek one right. Yuh know wah, mek mi pray fi unu, cause mi cyaan bother di foolishness. Unu come on. Listen to mi, mek wi join hand and pray. Form one Mi a feel right now. Most kind and righteous Heavenly Father, as I come before you, mighty God, with my two sons, I stand in your presence, Lord. I'm asking you, mighty God, to break off every curse and every spell and every demon spirit that my two sons come entangle with, mighty God. Every gambling spirit, Father God, I bind it and I crush it right now in the mighty name of Jesus Christ. Set dem free, Lord. Clear their mind, mighty God, and tek out killing outta dem mind, Father God, because these two children that I have, Lord, and I put in front of you, mighty God, they are not a seed of the devil nor a seed of Cain. So mi a ask yuh now, God, fi tek full control and lead the way. In the mighty name of Jesus Christ, amen. Oh, hey, hey. Watch ya. Bad dog. Wah yuh do? A yuh dis, ah? Eh. Taxi yuh a run now? Taxi? Or a Juta tour? Yuh ever see chopper and taxi, youth? Walk back out deh so and come back and address yuh properly, yuh hear? So yuh seh, a really yuh dis, Joel? Yeah, dog. Yuh nuh know seh. What? Tell yuh wah a gwaan, 'cause mi cyaan too load up, yuh know. Big up yuhself. Mi like wah yuh a do. Yuh know seh a chop mi chop line, bro, and mek a piece a food and just buy dis. Yuh mean the right thing, right man. Now, mi house mi a finish up right now. If yuh want a likkle contract, want a likkle contract, mi can get piece a contract, yuh know, man. No, sir, mi a mi work weh mi a do, man. Mi nah come do no side work. And mi glad fi yuh, bro. Yeah. Clean. Yuh seh a 2016? Yuh know seh a 2025 though. What? Yuh a chop money, man. Yeah, dawg, but how life good though? Life a gwaan good fi mi, yuh know. Still and still, yuh know, nothing. If yuh want money fi borrow, can check mi, yuh know, man. Y'all can lend mi one money. Buy some clothes and thing, dawg, yuh see it? No, sir, mi good, man. No, I ain't no debts right now, God know. But mi glad fi yuh, yuh know, and see wah yuh a do, yuh know, a good thing, yuh know, so. Nuh bodda go mash up, yuh know, bro. A yours it, yuh know, mi cyaan really tell yuh wah fi do, yuh know. But mi happy seh, yo, yuh drop a vehicle and yuh finish up yuh house. A full time, yuh see mi? Grateful yuh heard, bro. Yuh mean, man? Yeah, dem bredrin, yuh see mi? Joel, just go and look, mi waan drink some rum still and something, dawg. Can link mi up, dawg, yuh see it? Alright then, yuh see if mi nah do nothing, mi link yuh. No, man, link mi, man. Nuh really go out, yuh know, bro. Well, yuh see, dawg, yuh see, through a your time right now, mi a link yuh. Yuh friend mek a money, dawg, and mi a tell yuh seh, rare, dawg. Mi a come hold a drink wid yuh. I seh, 40, man. Likkle more. Yeah, man, just call mi pon mi phone, man. Alright, nuh seh a word, yuh know. Yeah. Glad fi yuh, bro. A dawg. Yeah, I did bad, bro. How yuh going? Yeah, man, everything active. Yeah, man, yuh know seh a thing mi haffi ask yuh, though. Wah dat? Yeah, man, 'cause mi nuh know who a lie, yuh know. Mi know if a yuh a lie mi, yuh know. Or dat man deh a lie mi, yuh know. And mi really waan fi know wah a gwaan, 'cause mi just a pass down pon di street a while ago. And mi see your bwoy Joel. A do wah? Wah him a do? All dem 2025 wax mi see dawg have right, a wipe down inna middle a di street, a next youth. I must sign dis. I cyaan, dis cyaan be real. Mean seh it cyaan real. Yuh sure a facts yuh a chat, bro? So yuh seh yuh nuh know nothing bout it? Weh mi tan from know bout it, bro? No, mi ain't go pon di robbery, bro. Yuh feel mi go lef yuh out, if anything. Yuh nuh see weh man deh a nyam, bro? Sachets, bro. Nuh tek prank, yuh know, father. Yuh sure a fi him it? Yuh mean if mi sure, broski? Yuh feel mi drunk? Yuh tek mi fi punk? Mi seh a branch off a night time so, and a listen wah a gwaan. Man a seh a chop him chop line and mek a piece a food. So yuh a tell mi seh dawg really go run wid ting. A dat mi waan fi know. Yuh hear wah mi a go do? Mi a pick up mi machine and wi go page him. Yuh ready or not? Anything yuh seh, yuh know. So forward. Mi nuh know who fi trust, mi nuh even know if fi trust yuh, yuh know. Yuh can stay, yuh know. Just do yuh do, man. Mi a go page him myself, yuh know. Just lead. Alright. Just lead, man. Come on. I agree, dawg. Deh yah, man, like yuh buy new bike, man. Dawg, yuh know, since a 1 o'clock mi buck, dawg, and got a bike fi mi go and run taxi wid it. Eh, so how bout di bus? How wi nuh hear bout it? Di bus? Think mi tell yuh wah a gwaan, dawg. Yuh nuh think. Dat a think, bro. Dawg. Buck a goon, dawg. A di same goon mi a work pon, dawg. Yuh see mi? Deh, dawg. I like how it look. Yeah, man. One a di new ting dem, bro. Yeah, man, mi like how it look, but watch out now. Mi like how dis look. Bro, dat for, bro. Mi nuh have friend, dawg, nuh jam come pon mi, bredda. So yuh nuh think mi know seh yuh buss off di ticket weh day? Dawg, mi just level wid yuh and tell yuh di truth, bro. And a all a di food mi get, bro, yuh see it? And mi just, yuh look weh mi get, mi just finish di house, dawg, 'cause yuh done know di ting, bro. Buy a one bike, dawg, and still try look back a money, dawg, but. Yuh know seh yuh tek man ting fi joke ting. No, bro, but mi have a piece a food forward, dawg, 'cause all dat mi get, yuh know. Yuh see mi? Mi have a piece more forward, bro, so mi can mek yuh go and hold on pon bike fi now, bro. Yuh tek man ting fi joke ting. Weh yuh mean, bro? Molly, weh yuh seh? Yuh know seh mi really sorry fi wah gwaan wid yuh bredda, though. Mi sorry, yuh know, but fi tell yuh di truth, mi nuh sorry. Di reason why mi seh so, no disrespect, but yuh see yuh bredda, him shoulda tek yuh ticket from mi, bredda. Mi know yuh feel a way wid weh mi just seh, but as mi seh, no disrespect. Yuh bredda violate mi. Yuh see mi? Yuh bredda trick my bredda Andre and feel like, mek Andre feel like seh, yo, him a go have di ticket inna safe, and when a him set up di robbery and set up everything. And see it deh a karma. And him own friend dem come round and dash him weh, yuh know. Like, listen, mi know seh Joel wrong. And to be honest, yuh know, mi feel a way, mi feel a way. 'Cause right now, a mi only bredda, him alone mi have left back. But a just so it go. Babe. Mi feel like a my fault. 'Cause your fault. 'Cause mi never tell him bout di ticket, him woulda do dat and him woulda deh yah so wid mi. Mi tell yuh seh fi nuh tell nobody, yuh know, but it done happen already and it cyaan rub out. Yuh see mi? But as mi seh, a yuh mi sorry fah, mi nuh sorry fi yuh bredda. Yuh bredda do weh him do and him actions play out. But just know seh mi deh yah wid yuh forever. Yuh understand? 'Cause yuh know mi love yuh already. Love yuh. And mi nah go mek sake a dat mi distance miself from yuh. Dat mi like a seh. Joel a mi big bredda and mi love him, but bwoy, mi don't even know wah fi suggest. But mi just want yuh know, mi a go always deh yah fi yuh. Yuh see, if yuh want mi fi come help yuh, fi carry yuh goat dem or do anything. Really? Mi always deh yah. Oh, God. Although mi deh go through it, because mi tell yuh di truth, mi miss mi bredda bad. Although him annoying and disgusting. Just tek it easy. God have everything inna control. I hope so. Bwoy, mi bredda, mi a tell yuh seh, a good ting yuh did listen to Mommy, yuh know. Yuh see mi? And mi kinda rate dat. 'Cause yuh a youth and nuh normally tek telling. And Mommy talk to yuh. Bro, yuh see, inna life, inna life yuh haffi just learn. Learn off a wi mistake. See, Joel get weh him deserve deh. Him cash out di ticket, tek di ticket from yuh, cash out it, get car, style him friend dem, and a dem same one style him back. Right now, mi happy, yuh nuh even know mi happy. So yuh nuh think mi happy too, although mi nuh like violence? Mi happy and mi nuh happy. Karma real, yuh know. Yeah. It might tek long, but it real. Yuh know wah karma be till mi see it pon news. Wid Joel though. Bwoy, dem tek him life. But wah wi haffi do now still, yuh know, mi bredda? Youth dem a rob mi. Yuh know, see seh a dem get lock up fi it. A it mi a seh, di same somebody dem weh him style, when him go pon robbery, a dem. Wi haffi just focus pon fi wi work right now, yuh know. Yuh see mi? And just try think ahead and see wah wi a go do inna di future and how wi can establish a business and, yuh know, a just process. Goat business and done then. See, all dat, yuh a think good a now. Dat a one good ting, mi bredda. Oh, hey, hey. From nothing to something overnight. Dream turn reality, but it never feel right. One piece of paper change your whole life. Turn brother against each other. Heart turn cold like ice. Mama seh work hard, don't follow fast money. Some blessing bring tears, some money bring pain. Used to share bread, now we fighting for fame. Mi see di change inna dem eyes. Love turn greed, truth turn lies. What look like a blessing in disguise might be di ting dat destroy your life. Money come fast, but it leave with a cost. Everything gained, but something lost. From di root where di loyalty start, now it break everything apart. Curse of di lottery, curse of di prize. Alright, this is Call Me Jay from Richard One Films. Alright, so thank you guys for watching, and please remember, like, share, and subscribe. Also, I have a business I want you guys to support in the vicinity of St. Catherine. Alright, so it's a water company named Hydro Oasis, located in shop number 2, 1 Newland Road, Bridgeport, St. Catherine, alright? On the Newland, in Newland, alright? So you can get, purchase your 5-gallon water, your 1-gallon water, all liters and gallons, alright? So I want you all to support. I'm gonna put the flyer at the end so you guys can see the open hours and the number you can call, alright? Thank you very much, guys. At Richard Brown's Films, we offer more than just movies. We offer professional photo and video services in case your family members or friends are unable to attend your event. We can live stream it just for you. So if you're in need of a professional photo and video services, look no further. Call the number on the screen. Guess what? You can get to meet some of your favorite actors and actresses at your event. If you never knew, now you know. Pick up the phone and call us today to book your special event.